Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja uggwá hára magunor kissá hoitó mone hoór. Histori riya. Ziyán fúniyóre onora forók gorí faribá. Jabal gardad jibillat na gardad bóle. Duniyair modé fukor far fosím aiccé, fukor fosímor far fuke aiccé, mani mura. Fosímor mura bóle fukottún áçi aiyé goi, biccá zaiyó. Talfura uggwáttu sul fuitte biccá zai faribá. Óite fare honó dhakthore ba honókkan kessú óiye. Leng uggwá óiye bóle tuáñr muúntu áitte, biccá zaiba. Moóle zefottún thiañ naille biccá zaiba. Háfottú bóle suk asé, théng asé, biccá zaiba. Zugottú bóle suk asé, biccá zaiba. Kintu jabal gardad jibillat na gardad, insánor adot bodoille noóile tuáñra biccá no zaiyó. Kessú bura adot insánottú no bodole. Hé, manúic íba zudi bura hamor yíanor hékarot nizor dilor modé raikké noóile, mesal dóro manúic uggwá ki gorér, suri gorér, manúic uggwá dhahaiti gorér, manúic uggwá zena gorér. Yián zena gorér de ennán Allar hóuf duniyair modé híbattún dilor modé kafi goli giyé goi. Yíanor hékarot niforot aigiyé goi, yíanor. Tuñí ziyán goró, yíanor niforot aigiyé goi. En hoilé manúic híba e haddán nizeré nize ki gorí faribó de, bodolai faribó de. Ni na héndilla manúic lakór modé ekzon. Noóile adot hóde uggwá, insánor adot hóde uggwá no bodole. Héndilla ekkán tuáñrare ki dahái, mesal dahái. Zendilla niki uggwá bóle hóra maguni maiyafua, bicí cúndor, goribor modé dhoóñr, gorib girir modé dhoóñr óiye de hétolla, mukór modé aldhar kuathar semethar hodin maiyafuainde no de niya. Maiyafuaindor eskin hóraf ói zaibó buli, bútor no laibó buli, ala no dhole, íbattún ini dholi bolla buli óre ki nái, cómbol nái, thiañ foicá nái. Toi rastar modé ó hákku morot thiañ doóna, ecá, signalor modé tíaiyóre, ó bodda morot thiañ doóna, darowaza baijjaiyóre, ó hákku morot thiañ doóna. Allar waste, mui dui dinor hái no farom de. En hoi hoi thiañ magedde héçe bóle, uggwá bóle rois mikká manúic, tuangor manúic, íbattún ki mager, thiañ mager. Toi rois íba cúndor gorí saiyé manúic íbare, ó mare, keén cúndor zer fua. Tore kiyé no kuladde, foicá yó yós. Burhá turhá kessú nái. En hoiyóre hoóde mottú thiañ foicá kessú nái. En hísafe háibolla kessú nái de hétolla magidde. Halas, thík asé, tóile garit tuliyóre cúndor goríyóre ki diyé? Gusól asól gorái, sul tul haçi, mekaf tekaf cúndor gorí diyai diyóre hána hábai, hána hábaiyóre muk tuk farot tarot ói giyói. Mani nin, aró, baiccá zodi sul haçar diyé noóile ki añçá cúndor gorí haçibó né? Toi maiyafuare to bere macállah bicí mani uggwá raza zerfan no lager. Toi ite hoódde, ibáre to ehón biya goille osubida ki asé? Ibá to hámaká kobul háibo de maiyafua. Gorib maiyafua añí biya gorír noóile fisá no zaibo né? En hoiyóre maiyafuare hoódde biya goríbi né añáre? Maiyafua hoódde, "Ó ma, keén biya goijjum né?" En hoiyóre itara itara ki ói giyé, biya ói giyé goi. Etto biya ói, ki nam asé, bosór dui bosór ói giyé, fuain suain óiye. Ar raitta bóle fottík din 1 gónta, 1.5 gónta ba haftar modé ekbar, duibar héndilla bisánattú uçí zagói bóle. Ite tháredde mani bicí gorib accíl, tuáñgor zamai faiyé. Ekká gorí ar ebadot sebadot goré diriya. Héen tháre uwá. De ar din ibá uiththé de thaimor modé bóle, itattú uggwá ki aiccé, fecáb gorani aiccé. Háttun, baccáttun. Beçi uiththé de thaimor modé, baccáttun, hóra maguni maiyafua híba, uiththé de thaimor modé, itattún ki uggwá aiccé, fecáb gorani aiccé. Fecáb gorani aiccé re, ite fecáb goittó zadde héçe bóle, nise thalar modé zai baade bóle, uththúni asé duwa. E thuniye thuniye ettar banga hoddakkán loi, óde hákku añáre dua kessú do na, ó mamu añáre dua kessú do na, Allar waste, mui hái no farir de aijja 2-3 dinor. En hoiyóre maga cúru dicce bóle thuniye thuniye. Te modé baiccá aigiyé goi. Aijje ki bade, baiccár gir uggúa kitab nai lage né, kitabor modé thukka aijje. Te étella hoódde, ibáttun nai de ki asé? Añár doulot beggín híbar átot. Aijja híbaye furan hale magito de maga adot nan félai no fare. Hétolla bóliyore zará sur goré, zará dhahaiti goré, ítara adot ín cóce no za saiyó. Hon ekkán muúntun foijjé, dhác goríyore iman mozbut no tákile, hári, sur gorí loi hái felibó, dhahaiti gorí loi hái felibó. Maiyafua uggúa cúndor foijjé, ekela yó lottáiye, zenar niyot aái zaibi. Toi mesal uán dito saidde, añára decór modé ziín niki munafek ókkol asé, munafek en hoilé tabbe. Itaráttu zindigit itará no bodolibó. Munafek hínin, zendilla niki, uggúa fattoror mesal di, uggúa fattor. Endilla dán dai biccót, honó betta meélot diyé, meélottún aite fattor uggúa soilot fori giyé goi. Buzí faijjó né? Soilot fori giyé goi, yó go bossát aiccé, bossáttun górot aiccé, górottún engoriyóre fot loi mafiyóre soillot de héçe, beçiye no deké, héçe deccit foijjé, báñcot foijjé, báñcottún dúi daiyóre, dúi dai félaiye de héçe, eçé yó golti sáñte fattor íba no deké. Eçé yó dode fattor fattor táigiyé goi. Abbar híba bátor deccit giyé, gorom faní cúndor goríyore ki goijjé, íñzaiyé. Íñzaiyé de thaimor modé yó fattor híba fattor táigiyé goi. Yó fattor goi ki no zagoi, figili no zagoi, ori no zagoi. Abbar bátottún cúndor goríyore engori dhowa loi bariyóre fatot diyé. Bara busit diyé, yá yó honikka no deké, bara busit aiccé. Bara busittún engori camil loi haçi haçi báte loi loi fatot loiyé, yá yó no deké. Engori cúndor goríyore salon talon cúndor gorí engori maikké de, eçé yá to no baze. Buzí faijjó né? Yar bade engori cúndor goríyore ek gorac engori galot diyé de, tou no deké ite. Fattor híba hoçé feçot giyói. Feçor modé beggín ozomi fuke beggín ozom gorí faijjé, fattor híbare ki gorí no fare? Ozom gorí no fare. Tar foddin aigge dóde fattor borabor neille. Ei añára Rohingya kessú báiyain, fottí ekzon no, abbar beggín guccí ói zaiba goi. Ziín niki tabbegiri goré, híte zodi Bormat táker, Bormar modé tabbe boinné híte, Bormat tabbegiri goré. Bormattún Bangladecót aiccé, íte héçe dhahait, sur dhahait, tabbegiri goríbolla fikire hénnan tuaibó. Kiyólla ítar nosol hóraf ói giyé de, ítar fiyal hóraf ói giyé de. Híte zodi goltir sáte Malaysia giyé, Malaysia yó de tabbegiri goríbolla báfibo. Goltir sáte Allar pak zaga Saudi Arab aiccé, eçe yó tabbegiri goríbolla báfibo. Kiyólla hítar tabbegiri hénnan honóttu no bodolibo. Zendilla niki fattor hotto mikkáttun gúriyóre lasottú feçottú neille de fattor neille. Yá yó ite Bormat tákiyóre ze tabbegiri cíkke, ze honó kuna ze duniyar ze honó kuna zaibo zok, tabbegiri ite eri di no faribo. Hétolla bóliyore, "Uqtulul muzi qablal iza." Zendilla niki muzi januar uggúa. Duk de de muzi mani duk de de januar uggúa, dibe to duk dibo, duk no dibor age íbare kotol goron nan jayez. Zendilla niki háf uggúa muúntu naiyér, háf ibá to more hoñribo, alantara háf, héndilla dhoóñr háf, ura hábala, ibá to hoñribo, hoñribor age mari felo. Mucá hanor modde bú, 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 bú gorer. Mucá yó gore mari feli fariba, noile mucá tuáñre ki goijjé? Hoñribo de hétolla, no hoñribar age tuñí insanore duk dedde. Insan hoóde uggúa ashraful mokhlukator bútore insan. Allah pak tabarak wa taala enguriyore thani thani, thani thani ruh thalottún nobir ummotore alok gorí loiye. Yar baade duniyait zedukkún ruh ókkol asé, hayawanor ruhtún insanor ruh alok goijjé. Toi insanor ki asé? Dam asé hayawanor nisbotor modde. Hétolla bóliyore háiwan uggúa zudi insanoré duk dere, noóile háiwan híbare duk nodibár age mari féli fare. Yíaiyó hádis ibár giyar modé, cánor modé, zudi kiyé, zudi ce, inín ki hoóde, insanottún háiwanor sífot zehón goli zaibói, insán híbareyó kotól gorónnan ki nái? Guná nái, jaiyes asé. Eén hoiyóre dhoóñr dhoóñr alem ulama ókkole ki diyé? Fotowa diyé. Yíaiyó ziín niki añárar decór modé tabbígiri gorér, ó bazi tabbíte, dhairek inín cílor dola, cílor dola. Duniyar ze hono kuna zaibo zouk, dóngco goríbo, goríbo íte. Hétolla bóliyore, zeddúr fare héddur ó baf báiyain ókkol, añárar dec dóngco óiye dé tabbígirir zoriya. Añárar dec dóngco óiye dé elómore sáf gorí noforónor zoriya. Yíaiyó, eçé bútore arekkán mesal lo, añárar koumor mesal. Añárar koum ze honó zaga zaibo zouk, thac goríyore surot bodili féla. Óto inín ki nam de, añárar decór dres né, lebas né? No. Añárattún ze decót aiccí, hé decór lebas toratori loi félai. Mokka, ziyót aibó aiyók lungi fiñdíbo. Bangali ziyót aibó aiyók Bangla dres rakíbo. Pakistani ziyót aibó aiyók Pakistanor lebas rakíbo. Annasu yu'rafu bil libasi, koumore siná za de koumor lebas loi. Pakistani uggúa durúttu luti áñçi zargói, ítare de hoiyúm de íte Pakistani. Pakistani hísabe sinó faiyúm. Kintu añárar koum uggúa áñçi zargói noóile Bangladecót áñçi zargói noóile Bangalir nan laibo, Saudi Arab áñçi zargói noóile cumak tumak diyóre, jubba tubba gat diyóre Saudi nan laibo, Malaysiar modé áñçi zargói noóile Malaittú bare estail gorí solibo. Iín iná óilde añárar koumor sifat. Hétolla bóliyore añára lebas, nizere nize lebas azai felaiyí, añárar koumó, añárar decó, añárattún azi giyói. Arekkán hotá, yián cúndor gorí mani loiyó. Hubbul watani nisful iman. Wotonor muhábbot rakón imanor eddók bóle. Añára to ezzonor to wotonor muhábbot no rakí, Bangladecót aiccí, Bangali boni giyói, kessú búdar loi felaiyé, Pakistanot giyói, foilla cúrut añárar koum, foilla cúrut Pakistani búdar óiye. Pakistanot giyé, Pakistanor búdar ói giyé goi, Pakistani boni giyé goi. Híte ar Rohingya hoiyóre sinnóddo no de. Arkani hoiyóre sinnóddo no de. Bormar hoiyóre sinnóddo no de. Kiyólla hítattú e dec nationality forana magedde? Hétolla bóliyore. Ar íte mani ki bodoli felaiyé, dec bodoli felaiyé íte. Íte ar hé dec íte nai. Hétolla bóliyore ze honó zagat giyé añárar koum, toratori to zunnu ektiyar gorí felibó. Ítarattú iman nai. Buzíba de, ze ze bidecór modé aibá de ki goijjé, Arkani nokúala, Rohingya nokúala, Myanmaror nokúala, Bormar nokúala. Ítar fúañti zudi tuñí códori gorór en hoilé, tuñí dúka háiba háiba. Kiyólla hítar bútore dúkagiri asé de asé, rogor eca asé hítar bútore. Kiyólla, hubbul watani nisful iman, ítattún iman eddók. Wotonor muhábbot no raké de, ítattún imanor eddók. Hítar jonmo zagar giyan no raké de, ítattún imanor eddók. Hétolla bóliyore, Allah pak tabarak wa taala moré de onoráre wotonor muhábbot rakíbolla bóliyore beggúnore toufikkán dan formok. Amin.